Pagi lukik hari tu. Cantik adeknya. Wilayah bakorong, rancak di karajo model tu kan. Ya. Tapi lapeh dari tanah wilayah, ko paralu cair se baritu. Biasa taruih je lah. Kalau disorot tu, biasa kan. Nyo di kampuang baru nyo, tapi nyo lah khususnya. Nyo kalua. Itu nyo. Kalau nyo kan, kan tidak. Ini juo tamu ka depan rumah, eh. Jadi, antu datuak nan ka rumah le, antu datuak dari subarang lah ka rumah. Tahu dulu taruih, ya. Lah, ke? Tapi memikirkan hal yang rasonyo, ma yang labiah capek bisa. Tapi sudah tu, ya. Nyo lansuang tu pengurus. Jadi dengan mudah itu, itu dari usulan Musna tu. Lihat, lihat untuk penari, lihat. Sari. Close dulu, Sari. Hubungi si Jah, si Jah. MC, MC. Close dulu. Tapi, cek sound, Pik, cek sound. Tes, cek sound, cek sound. Tes, cek sound, cek sound. Penari niko standby apak-apak lai. Kito ka gladi lai. Tamu kito lah ado, lah barado di Talang Babungo kini. Lah di bawah kini. Jadi, tak mumpung inyo di bawah, kito lah siap untuak tampil. Lah, barisan alun rapi tampek parangan. Bapo isyarat ka kito kaladi dah. Barisan pesilat alun ado di situ mah. Alah siap ko? Lah siap? Mainkan ayah, pupuik tanduak. Bagi, bagi saja, bagi saja. Sudah pupuik tanduak, baru itu dia. Kareh saja, kareh. Romi, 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 Romi. Kuatir yo. Alih, alih, alih.